bieqc naaiv ngaengc deix aqv, liuz nyanc cingx hnaangx maiv njuov nyanc. Ok, longx haic. Se laengz zingh taux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ih hnoi gorngv taux Tin-Hungh, Ziouv Yesu nyei waac oix mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih en zingh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu. Tin-Hungh bun Ziouv Yesu daaih weic mbuo lungh ndiev maanc mienh naaiv, mbuo zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh mv dingh liouh nyei. Hnangv nor laengz zingh taux Janx yaac bun norm biauv mbuo daaih. Hnangv ih jiex hnoi jiex daaih naaiv maaih laanh mienh gorngv naaic gaax mbuo longc norm biauv ziex naaiv ceng Tin-Hungh naaiv, hnangv nor bun deix nyaanh Janx, hnangv nor bun yie gorngv, yie dongh mbuo daaih maiv haiz jiex Janx gorngv lorz nyaanh, yie mbuo daaih bun jiex nyungc. Deix baav yie mbuo ganh oix bun ninh mbuo maaiz zeiv maaiz wuom fai nyungc deix baav naaic maaih nyei. Mv baac haiz Janx lorz daaih maiv haih, zuov ninh mbuo lorz daaih maiv haih lorz jiex nyungc. Yie mbuo yiem naaiv duqv camv hnyangx nyic faah feix deix hnyangx nyei dorngx mv baac mv haih jiex. Liuz se yaac laengz zingh mbuo jiu-baang doic. Maiv gaengh juangc jienv naaiv oc, yiem jienv naaiv juangc jienv ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaiv se laengz zingh camv nyei mbuo jiu-baang doic. Maaih deix ziangh hoc mbuo gorngv, o, nziex ninh mbuo deng gong deng biei mienh nyei mv buatc taux mbuo fai hnangv nor naaiv. Mbuo yietc zungv buatc nyei, mbuo jiu-baang doic juangc jienv naaiv ceng Tin-Hungh, juangc jienv naaiv taaih mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc naaiv longx haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic yaac hnangv mba'hnoi nor hitv oc, mbuo buatc laaix njiec zuqc doz yaac longx nyei, jiex mingh mbuo buatc gatv yaac taan daaih Ging-Sou yaac longx nyei bun mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv yie ganh daaih jangx wuov zanc haiz zungv daaih jangx mv nzengc nor, nzuonx mingh daaih la'kuqv nzengc mi'aqv. Liuz gorngv duqv longx nyei mv baac se aqc duqv bun mbuo jangx nyei, mv baac laengz zingh taux dongh mbuo gunv gong nyei mienh muoz-doic hnangv zoux ndiev gengh ndiev fai deix biaa juqv dauh mangc jienv Tin-Hungh nyei ndaam-ndaam yaac tengx jienv liuc leiz Tin-Hungh nyei gong nyei naaiv jiu-baang gu'nyuoz. Se longx haic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Se yaac laengz zingh taux jiu-baang doic oc, mbuo yietc zungv hnangv jangx gorngv jiex daaih nor, wuov maaih nyei ziex nyungc, maaih deix la'nyauv, maaih deix kuonx hnyouv oc, gorngv waac mv bieqc hnyouv doic, mv baac hnangv haaix yaac se daaih mbuo diev jienv yiem jienv oc, laanh guangc laanh nyei zuiz, benx jienv jiu-baang doic mingh naaiv longx haic. Nduov tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Yaac laengz zingh taux nduov hnangv mbuo buatc mbuo sieqv dorn doic se mbuo buatc dorh nziex ni caux mbuo ziex dauh nduov juangc jienv Tin-Hungh gong zoux mangc gaax hnangv haaix nor dorngc sieqv dorn nyei guanh. Naaiv longx haic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz doic ni, torqc nziex ni caux mbuo sieqv dorn doic, mbuo sieqv dorn guanh naaiv. Yie buatc yiem hnangv ndau yaac nduov hnangv nor jiu-baang yaac buatc hnangv nor mbuo sieqv dorn buatc gauh henv fai gauh wuonv nor fai, fai buatc gauh camv nyungc. O, naaiv gengh buatc longx haic, nduov sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv norm jiu-baang naaiv buatc lengh go norm sieqv dorn gauh camv, se weic zuqc sieqv dorn gauh jorm oc. Hnangv mbuo nor norm Friday mbuo juangc jienv gapv zunv daux gaux ni, baaux nzung ceng Tin-Hungh fai doqc deix Ging-Sou fai hnangv nor buatc mbuo maaih mbuo nyei jauv zoux nyei longx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh yaac jiex daaih hnangv gorngv yie ganh nor se daaih laengz zingh mbuo yietc zungv jiu-baang doic. Liuz aengx jiex laengz zingh taux yie ganh nyei hmuangv doic, yie nyei sieqv dorn ni fai hnangv nor, mv baac jiex nzunc ninh tengx yie zoux normh ni, tengx yie zoux nzuqc baengx ni, yaac duqv zoux jiex daaih oix tengx muangx, maaih deix nzunc muangx mv nzengc, mv baac ninh nduov tengx muangx nzengc mingh se longx haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo jiu-baang doic taux sieqv dorn doic, sieqv dorn. Liuz naaiv hnangv jangx gorngv nor laengz zingh taux nduov laanh nziex zuqc gapv hnangv nor yietc i norm hitv mbuo tengx jienv mingh, yaac laengz zingh taux mbuo yietc zungv juangc jienv, hnangv mbuo ih zanc juangc jienv taan Ging-Sou oc, hnangv jangx mbuo saauv jiex daaih nor maaih camv dauh nyei juangc jienv taan Ging-Sou nyei naaiv gu'nyuoz nor, jiex wuov dauh nor hitv mbuo jiex wuov dauh mbuo muangx maiv nangc, maiv nangc youx ndongc haaix, youc taux dieh dauh mi'aqv, wuov dauh haiz gaux diqv dien youc taux wuov dauh mi'aqv, bieqc siang nyei hnangv nor longx nyei mienh muoz doic. Se gorngv mbuo hnoi-hnoi muangx yie nor, gaav daaih mbuo muangx ganh nyei qiex haiz youx deix mi'aqv, mv baac se maaih dieh dauh se longx nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc, mienh muoz doic. Se dieh norm hitv fai benx mbuo nyei laengz zingh nyei zipv yiem Yesu nyei nza'hmien. Liuz nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih nyei Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mangc yiemc Ging-Sou, E^fe^so Sou nyei muoz-doic. Mbuo buatc E^fe^so Sou, mbuo buatc hnangv nor wuov zanc Baulo fiev fienx bun taux E^fe^so jiu-baang. Mbuo buatc Baulo gorngv joux waac naaiv yie haiz jienv nyei yiem mbuo nyei maengc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv yiem taux mbuo nyei maengc taux laengz zingh nyei jauv. Ninh gorngv taux yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh nor, mbuo buatc jienv nyei everything, ninh gorngv taux everything thank to God. Hnangv nor everything mbuo thank to God. Nyungc horngh hnangv nor nyungc aac, naaiv jangv haic joux waac. Liuz maaih ziangh hoc mbuo kungx laengz zingh taux dongh mbuo duqv longx nyei, mv baac mbuo yaac mv jangx taux laengz zingh mbuo duqv buangh zuqc baav waaic deix nyei, mv baac dongh maiv zeiz ba'laqc waaic jiex ndaangc bun mbuo buangh zuqc waaic nyei, mv baac Tin-Hungh corc aengx maaih jauv bun mbuo cuotv wuov nyungc. Hnangv nor ninh cingx dongh joux waac ninh gorngv yiem maanc sic mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Maaih nyei mbuo Yesu mienh naaic butv baengc nyei. Maaih ziangh hoc mbuo yaac buangh zuqc nzauh nyei, maaih ziangh hoc mbuo yaac buangh zuqc kouv nyei, maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyiemv yaac maaih nyei Yesu mienh naaic. Mv zeiz gorngv Yesu mienh hnoi-hnoi jatv jienv yiem nyungc maiv nangc zeiz hnangv naaic. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyungc horngh nyei. Daaih baamh gen mienh buangh mbuo yaac maiv buangh nyei, mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic haaix nyungc? Weic zuqc mbuo maaih dauh mbuo nyei Njoux Ziouv tengx mbuo buangh zuqc nyei haih duqv peux duqv ndutv jiex duqv mingh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, bun mbuo dorh daaih hnamv dien norm ziangh hoc, bun mbuo dorh daaih hnamv dien gorngv mbuo nyei maengc hnangv haaix nor naaiv, 10 hnyangx gu'nyuoz ni, fai 5 hnyangx gu'nyuoz ni, fai 3 hnyangx taux 2 hnyangx naaiv, mbuo dorh daaih hnamv duqv dien mangc gaax mbuo buangh nyei maaih ziex nyungc. Aeqv, mbuo caux ih zanc naaiv aengx maaih maengc ziangh jienv yiem naaiv buatc mienh muoz-doic, maaih jiu-baang doic, maaih laangz zong mienh, maaih, caux maaih gong zoux, caux aengx maaih hnaangx nyanc. Hnangv nor, mbuo dorh daaih hnamv taux mangc gaax norm dorngx. Hnangv nor ziangh Baulo gorngv taux yiem maanc sic zuqc laengz zingh Tin-Hungh, mbuo doqc deix yiem 2 yiemc, da'hmz zaang wuov ninh gorngv taux dongh deix Ging-Sou orqc, ninh mbuo doqc ninh gorngv, Yie oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Hnangv nor Baulo naaiv ninh gorngv taux mbuo zuqc hnangv nor zoux maah. Mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Zaangc Diex. Ninh gorngv taux mbuo E^fe^so jiu-baang mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zuqc hiuv duqv yiem maanc sic mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Maaih leiz deix longx deix nyei, maaih deix maiv longx oc. Mv baac mbuo Tin-Hungh tengx mbuo yiem duqv jiex nyei, oix nyanc duqv jiex. Hnangv nor Baulo gorngv taux nyei laengz zingh nyei jauv mbuo mangc yiemc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa mbuo buatc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou mbuo mangc gaax yiemc Ging-Sou naaiv jienv nyei yiem taux ninh yaac fih hnangv nyei gorngv yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac mbuo mangc fih hnangv nyei da'hmz zaang mbuo buatc 17 taux 18 yiemc mv deix Ging-Sou jienv nyei bun taux mbuo Yesu mienh daaih hnamv, bun taux Te^saa^lo^ni^gaa nyei jiu-baang. Baulo fih hnangv nyei, Baulo Ziouv Yesu nyei gong-zoh, Ziouv Yesu nyei sai-gorx, ninh fiev bun Te^saa^lo^ni^gaa nyei jiu-baang gorngv mbuo oix zuqc hnangv nor yiem sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc bun taux mbuo fih hnangv nyei. Tin-Hungh nyei waac maiv zeiz dongh wuov norm ziangh hoc, mv baac taux ih zanc Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei bun taux mbuo daaih longc, daaih corngh, daaih goux taux mbuo nyei maengc, taux yungz taux mbuo nyei lingh wuonh. Wuov norm ziangh hoc ninh gorngv, yiem naaiv oc, ninh gorngv taux 17 yiemc ninh gorngv, yaac oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux oc. Ninh gorngv taux daux gaux nyei ziangh hoc, yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Ninh gorngv meih mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux oc. Ninh gorngv taux hnangv nor, ninh gorngv Tin-Hungh oix mbuo daux gaux nyei ziangh hoc. Maaih ziangh hoc mbuo daux gaux ni, fai mbuo caux mienh gorngv waac ni, maaih deix mbuo duqv deix mienh muoz-doic nyei ga'naaiv ni, fai hnangv nor gorngv haaix nyungc longx deix bun mbuo, mbuo haiz aqc duqv gorngv nyei mienh muoz-doic. Hnangv yie zinh ndaangc nor, yie haiz mv joux waac aqc hnangv, bun yie mienh bun haaix nyungc mbuo nor, mbuo gorngv, Ov, laengz zingh oc nor. Mbuo buatc mbuo Southeast Asia nyei mienh naaic, mbuo mv zeiz zuqc wuov gorngv laengz zingh Tin-Hungh nor, fai laengz zingh dongh bun ga'naaiv mbuo wuov dauh mienh. Ninh mbuo aengx piv buoz, aengx piv buoz taux mbuo ganh nyei m'nqorngv maiv jienv jiex mbuoqc naaic, aengx ndoqv m'nqorngv njiec bun taux dongh wuov bun ga'naaiv mbuo wuov dauh mienh. Hnangv nor mbuo buatc saauv I^ne^sie zoux taux nyungc. Mbuo naaiv deic-bung nor maaih deix ziangh hoc mbuo la'guaih sung mbuo, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh oc Tin-Hungh fai laengz zingh meih bun deix ga'naaiv yie mbuo nor. Mv baac gauh jienv jiex mienh muoz-doic. Maaih ziangh hoc mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh nor, mbuo gorngv, Orqv, laengz zingh Tin-Hungh nor, mbuo yaac gorngv liuz mbuo yaac mv jangx mingh ninh ga'naaiv gorngv haaix nyungc. Maaih ziangh hoc mbuo njaaux doic nyei mbuo gorngv, Orqv, meih bun ga'naaiv yie, laengz zingh maah, laengz zingh. Aengx maaih yietc nyungc jienv nyei, mbuo haiz aqc duqv gorngv jiex mbuo ganh nyei cai-doix. Mbuo ganh i hmuangv gu'nyuoz, auv-jueiv hiuv hnaangx bun mbuo nyanc nyei, Orqv, laengz zingh oc, meih maa meih die maaih fai haaix nyungc mbuo gorngv jiex nyei fai nor, mbuo hungh hec gorngv nyei fai? Maiv ndaangc hungh hec. Yie mbuo mangc jienv auv nyei mienh, Orqv, laengz zingh aqv, auv aac, laengz zingh oc. Yie gorngv jiex nyei. Laaih nor gorngv zuqc nyaam gorngv dangh mangc gaax, zien fai jaav oc. Buatc sekv-sekv hnangv daaih se seix nyei. Gorngv mv maaih nor gaav daaih ninh daaih dorh dengx. Se hnangv nor mbuo mienh muoz-doic naaiv hnangv nor, mbuo yiem maanc sic, maanc dauh, maanc nyungc dorngx, mbuo zuqc laengz zingh. Mbuo laengz zingh jienv jiex laengz zingh Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maaih Yesu nyei ziangh maengc caux mbuo ziangh. Weic zuqc Ziouv Yesu nyei ziangh maengc caux mbuo ziangh se weic zuqc Tin-Hungh bun Ziouv Yesu daaih weic maaiz mbuo, weic zuqc mbuo, mbuo cingx daaih da'yietv yiem naaiv seix zaangc yaac maaih maengc. Aeqv, mbuo cingx aengx hnamv jienv lingh wuonh mv kang maengc aengx yiem jienv nyei nyungc. Gunv mbuo hnangv hnoi hnangv hmuangx mienh muoz-doic yie mbuo biauv nziaauc gorngv taux, gorngv taux nqa'haav wuov seix nyei maengc. Gunv hnangv haaix yaac baac, mbuo corc se funx dingc, mbuo mv gaengh maaih haaix dauh buatc, mv baac mbuo funx dingc gorngv, gunv mbuo nzuonx seix mv baac mbuo nyei lingh wuonh corc se duqv ziangh jienv hnangv yiem seix zaangc nor ziangh jienv nyei. Hnangv nor mbuo cingx daaih laengz zingh Tin-Hungh. Baulo ninh gorngv, mbuo yiem Yesu nyei nza'hmien daux gaux jangx taux Ziouv Yesu nyei njoux en. Naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh se weic hnangv nor. Haaix zanc daux gaux mbuo jangx taux mbuo nyei Ziouv Yesu nyei njoux en bun mbuo yiem taux ih zanc aeqv, njoux mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo hnamv daaih nyei ziangh hoc naaiv ndongc haaix ndaauv aqv. Mbuo dorh daaih corng taux mbuo nyei maengc, caux dongh mbuo baan mienh naaic, dongh mbuo doic mienh ni, dongh mbuo norm jiepc zaangv nyei mienh muoz-doic ni, maaih deix naaiv mbuo nzuonx seix mingh lauh haic aqv. Mv baac weic haaix diuc mbuo yaac duqv ziangh jienv taux ih zanc? Mbuo zuqc zorqv norm dorngx daaih corng, mbuo cingx daaih haih bieqc hnyouv gorngv, Oc, yie ziangh jienv se hnangv Baulo fiev fienx bun Ko^lin^to jiu-baang gorngv, yie ziangh jienv maiv zeiz yie ganh ziangh nyungc, weic zuqc Ziouv Yesu caux yie ziangh jienv, yie cingx duqv ziangh jienv taux ih zanc. Bangc Ziouv Yesu nyangx jienv mbuo cingx daaih maaih maengc. Ninh gorngv taux hnangv nor, ninh gorngv laengz zingh, ninh gorngv weic mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Laengz zingh mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Hnangv nor Yesu nyei maengc se ziangh maengc, lingh wuonh nyei ziangh maengc. Aeqv, mbuo caux Yesu ziangh, mbuo yaac maaih lingh wuonh nyei ziangh maengc. Aeqv, Yesu nyei maengc aeqv, yiem tin-dorngh daaih nyei maengc. Aeqv, mbuo caux Yesu ziangh, mbuo yaac maaih tin-dorngh nyei maengc. Oc, naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh mienh muoz-doic. Hnangv hmuangx gorngv taux, yie gorngv nzunc yaac haiz gorngv nzunc, bun mbuo haih gorngv gaux nyungc. Hnangv ba'hnyangx buangh zuqc diqv dien baengc daaih yiem yie nyei sin naaic, yie haiz tov taux Tin-Hungh. Yie gorngv mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, yie a'hneiv nyei nzuonx aqv. Yie nyungc, yie a'hneiv nyei, maaih haaix zanc dorh mienh yie yaac buangv hnyouv nyei. Nyei fu'jueiv maaih jaa nzengc, guaav fun hlo nzengc nyei, yie a'hneiv nyei mingh buangh meih. Yie naaiv diev naaiv kouv dingc, yie naaiv baamh gen naaiv yie mv korv-fiqv taux haaix nyungc dongh yie maaih nyei, dongh yie duqv zornc jiex daaih nyei, dongh ih hmuangv duqv caux jienv liepc faaux daaih nyei jauv naaic, yie mv maaih yietc nyungc yie haiz orv gorngv, yie haiz korv-fiqv gorngv dongh mv deix ga'naaiv naaiv nyau deix yie, yie haiz maiv oix mingh lorz meih Tin-Hungh, maiv maaih yietc nyungc aqv. Yie nyungc yie a'hneiv nzengc buangv hnyouv mingh. Se gorngv Tin-Hungh meih buatc horpc naaiv, yie haiz a'hneiv nyei mingh, weic zuqc mbuo nyei sienx fim hnangv naaic. Mbuo sienx gorngv mbuo mingh naaic duqv, dongh wuov mv zuqc butv baengc wuov norm baac lingh wuonh ziangh jienv naaiv, mbuo a'hneiv nyei nyungc. Se gorngv bun mbuo nyei butv baengc daaih nor, kouv jiex ndaangc nor, mbuo maaih nyungc cuotv daaih weic zuqc mbuo sienx dingc gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh, lingh wuonh yietc liuz mv butv baengc. Hnangv nor mbuo Cingx daaih a'hneiv nyei sienx Yesu mienh muoz-doic. Maaih deix ziangh hoc mbuo mv hnamv taux ndongc haaix ndo, yaac mv hnamv taux ndongc haaix camv, kungx hnamv taux ih zanc nyei seix zaangc nyei jauv nor, mbuo haiz maaih ziex nyungc nyauv jienv mbuo. Hnangv nor cingx daaih maaih ziangh hoc mbuo haiz gorngv taux gamh nziex nyei oc, gorngv taux nzuonx seix jauv haiz mun hnyouv nyei. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv ninh gorngv taux mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, ninh gorngv beiv taux ganh nyei faam-bien bun nyungc ga'naaiv mbuo nor, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh bun Ziouv Yesu mbuo, mbuo maaih ganh ndongc haaix nyei jaaix. Mbuo baamh mienh naaiv, mienh bun nyaanh mbuo yaac mv haih ndongc haaix camv oc. Se maaih deix mienh bun 1800 dollar ni, yaac 2, 3000 dollar yaac maaih mienh bun jiex nyei. Mv baac mbuo buatc hnangv nor naaiv, mbuo zungv haiz yietc liuz maiv haih la'kuqv oc. Mv gunv maaih mienh bun deix nyungc, mv baac mbuo yaac haiz maiv la'kuqv taux yietc liuz. Maaih ziangh hoc mv duqv gorngv taux, mv baac mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac maiv la'kuqv. Mv baac mbuo jangx taux Ziouv Yesu bun taux ninh ganh nyei Dorn naaiv, mbuo hnangv haaix nor la'kuqv taux. Yie jangx zuqc maaih diuh nzung ninh gorngv mbuo hnangv haaix nor la'kuqv taux Tin-Hungh nyungc. Hnangv nor jienv nyei mbuo mienh muoz-doic, hnangv nor Baulo ziouc fiev daaih fienx longx-longx nyei kuinx taux Te^saa^lo^ni^gaa Mienh gorngv taux meih mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh naaiv, mbuo hnangv haaix nor haih gorngv taux gorngv mbuo haih la'kuqv Tin-Hungh. Gorngv mbuo zanc-zanc daux gaux nyei ziangh hoc mbuo zungv jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh caux meih mbuo yiem. Hnangv nor Ziouv Yesu maaih, Tin-Hungh maaih en-zingh bun mbuo. Mbuo zanc jangx taux Tin-Hungh, mv baac mbuo baamh mienh maaih deix ziangh hoc mbuo mv nangc jangx en-zingh ndongc haaix. Maaih deix mbuo tengx yie, yie mbuo naaic camv nyei, mv baac ih hnoi lauh deix oc la'kuqv mi'aqv. Tengx nyei jauv mbuo baamh mienh daaih hnangv naaic. Liuz nor, mv baac mbuo baamh mienh se gorngv mbuo haih jangx zuqc, mbuo baac zuqc maaih nyei en-zingh naaic. Yie jangx zuqc yie mbuo sieqv dorn naaic, haaix zanc yaac jangx taux wuov betv buv muoc oc, ih hnoi mv buatc nyei naaiv wuov, se weic zuqc mbuo sieqv dorn cuotv wuov ngaanc gong mingh ninh yaac kouv nyei yiem. Yiem jienv biauv nyei ziangh hoc ninh yaac nzauh oc, kungx yiem biauv hnangv, gong maiv maaih zoux nyei ziangh hoc. Mv baac se betv buv muoc dorh ninh bieqc gong, ninh zoux yiem wuov hungh ngaanc nyei ziangh hoc ninh yaac duqv aengx gauh longx deix dongh ninh loz gong. Wuov nzunc hnoi maaih gong zoux jienv aengx maaih hnaangx yaac aengx nyungc-nyungc horngh maaih, maaih duqv deix daaih tengx jienv yaac kungx yiem nyei. Ninh buatc ninh haaix zanc yaac gorngv taux betv buv muoc laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh betv buv muoc duqv dorh ninh bieqc gong. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, yie buatc liuz hnangv ba'hnoi oc, ninh tengx taux deix baav yie mbuo sieqv dorn fai oc camv nyei ziex nyungc, buatc ninh ganh maaih la'nyauv nyei, mv baac ninh zungv aengx tengx taux. Tengx taux mv deix daaih tengx taux yietc dauh, mv baac tengx ziex dauh mbuo mienh muoz-doic, dongh mbuo haaix dauh qiemx zuqc tengx mbuo, ninh a'hneiv nyei tengx. Naaiv mbuo buatc Tin-Hungh nyei en bun mbuo taux gorngv mienh tengx liuz mbuo, mbuo zuqc maaih en-zingh bun jangx taux domh mienh tengx jiex daaih nyei laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo buatc jienv nyei bun taux mbuo Yesu mienh hiuv duqv taux gorngv en-zingh nyei jauv benx longx nyei bun taux mbuo mouz dauh mienh oc. Tin-Hungh bun Yesu mbuo, mv daan daan bun Yesu mbuo, aengx bun Yesu nyei maengc mbuo ziangh. O, naaiv gengh longx haic oc. Mbuo duqv ziangh nyei maengc, mv zeiz gorngv mbuo ganh ziangh, mbuo duqv Yesu nyei maengc ziangh yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc. Nyei naaiv longx haic mbuo mienh muoz. Yesu benx hungh, hungh nyei maengc mbuo mangc gaax. O, mienh muoz-doic, wuov zanc yie tov gorngv diuh gouv. Wuov zanc yie haiz jauv-maaiz hnangv nor gorngv. Jauv-maaiz ninh gorngv taux, ninh gorngv, yie mbuo mv norm biauv mienh aqv, se gorngv haaix dauh mienh bieqc daaih yiem liuz yie mbuo nyei biauv naaic, siangx maiv guai maiv maaih aqv. Ninh gorngv taux yiem liuz yie mbuo nyei biauv mienh mouz dauh ga'nyiec haaix dauh yaac bieqc daaih, se gorngv caux yie mbuo yiem liuz mouz dauh mienh guai nyei nor, mbuo hiuv duqv nyei fai? Jauv-maaiz ninh hnangv nor gorngv, ninh yaac baamh mienh, mv baac ninh zungv gorngv cuotv joux waac yaac hnamv deix nyei. Liuz, mbuo hnamv mangc gaax, mbuo duqv Ziouv Yesu nyei maengc taux mbuo ziangh. Yesu nyei maengc benx hungh nyei maengc. Benx hungh nyei maengc aeqv, mbuo duqv taux Yesu ziangh aqv, mbuo yaac duqv hungh nyei maengc ziangh yiem mbuo. Aeqv, mbuo ndongc haaix a'hneiv nyungc, mienh muoz-doic oc, naaiv jienv nyei bun taux mbuo, mbuo duqv hungh nyei maengc aeqv, duqv hungh nyei nziaamv-fei. Tin-Hungh bun Ziouv Yesu nyei nziaamv daaih taux mbuo yiem, taux mbuo ziangh, mbuo duqv Yesu nyei maengc naaiv. Mv gunv baac baamh gen mienh naaic gorngv mbuo Yesu mienh yiem wuov zic duqv taaih, mv baac mbuo Yesu mienh mbuo zuqc hiuv duqv naaiv benx jaaix nyei. Mbuo Yesu nyei mienh weic zuqc mbuo duqv Yesu nyei nziaamv taux mbuo yiem, taux mbuo ziangh naaiv maaih jaax-zinh nyei, mbuo duqv hungh nyei maengc taux mbuo ziangh aqv. Naaiv gengh longx haic. Hnangv ih zanc nor mbuo mangc, mangc Singx Nzung Sou oc, ninh gorngv, liuz Singx Nzung Sou 104 ninh gorngv taux oix zuqc dor-ziec Ziouv weic zuqc ninh longx haic. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh taux daauh yietc liuz oc. Hnangv ih zanc nor, Ziouv Tin-Hungh, Yesu Giduc naaic ninh hnamv mienh taux daauh naaiv longx haic. Hnamv mienh taux daauh, mbuo baamh mienh hnamv mv ndongc haaix. Hnamv douc baav, hnoi baav, qangx baav, ziangh hoc maaih ziangh hoc hnamv, maaih ziangh hoc nzorng. Liuz hnangv nor mv baac Tin-Hungh hnamv mbuo ndaauv nyei, yietc liuz hnamv mbuo taux daauh taux mueiz. Mv daaih daaih hnangv jangx mbuo gorngv nor, daaih ninh hnamv mbuo mv jienv jiex, aengx bun Yesu daaih bun mbuo baamh mienh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv oc. Mienh muoz-doic, Ziouv Yesu naaiv maiv zeiz Ziouv Yesu ganh oix daaih, mv baac Tin-Hungh nyei hnamv cingx daaih bun Ziouv Yesu daaih bun mbuo, mbuo duqv Tin-Hungh nyei hnamv se weic mbuo za'gengh duqv buatc. Mbuo baamh mienh nor, mbuo maaih ziangh hoc gorngv nyei, gorngv, Orv, yie hnamv gorx meih oc. Mv baac dieh hnoi lauh deix joux waac zungv mbuo gorngv mv gaengh jangx, mbuo zungv la'kuqv mi'aqv. Jiex jangx mbuo nyei mbuo waac yie naaiv gorngv liuz daaih jiex maaih mbuo zungv haih maiv hnamv yaac maaih nyei. Hnangv nor maaih, mv baac Tin-Hungh nyei hnamv naaiv longx nyei ndaauv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic. Hnangv nor se gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv Yesu hnamv mbuo baamh mienh. Mbuo baamh mienh qiemx zuqc, mbuo baamh mienh qiemx zuqc maaih dauh mienh longx nyei hnamv mbuo wuov dauh mienh aqv. Maaih deix ziangh hoc mbuo ganh jauv zong mienh ni, mbuo ganh jiu-baang doic ni, mbuo ganh laangz zong mienh ni, fai mbuo nyei nziaauc doic ni, benx longx nyei mv baac se gorngv jiez gorn caux mbuo naaic leih jienv doic mingh nor, mbuo haih hnyouv benx yiem aqv. Fai duqv zinh ndaangc mbuo mv duqv zoux caux ninh zoux nziaauc doic, ih zanc buatc ninh hnamv mbuo hnangv longx. Hnangv nor naaiv jienv nyei bun taux mbuo, naaiv baamh mienh nyei douc baav ninh hnamv, mv baac Tin-Hungh naaiv mv zeiz gorngv douc baav, ninh gorngv yietc liuz hnamv mbuo, aeqv, yaac zoux longx bun taux mbuo baamh mienh. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo daaih corng gorngv taux norm laengz zingh zipv bun mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh, aeqv, laengz zingh taux mbuo nyei dengv bieiv nyei mienh fai mbuo jiu-baang doic fai mbuo yietc zungv laanh laengz zingh laanh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo laanh tengx laanh, mbuo juangc jienv naaiv ceng Tin-Hungh mbuo buatc jienv nyei. Liuz, jiex daaih mbuo buatc laengz zingh Tin-Hungh se weic mbuo duqv buatc Ziouv Yesu nyei fuqv oc. Mbuo weic Ziouv Yesu mbuo cingx daaih duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv. Hnangv nor mbuo buatc se gorngv Ziouv Yesu maiv daaih, mbuo maiv haih maaih Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nzuonx haaix zanc nzuonx seix mbuo yiem nyei duqv hnangv mbuo gorngv bun dauh mienh muoz, mbuo yiem nyei duqv gorngv mbuo cuotv seix yiem haaix daaih. Se gorngv mbuo maiv hiuv duqv mbuo cuotv seix yiem haaix daaih nor, mbuo yaac maiv hiuv duqv gorngv mbuo nzuonx seix mingh haaix mv hiuv. Norm dorngx jienv nyei mbuo buatc maaih mienh camv yiem naaiv seix zaangc naaic, ninh mbuo yaac mv nangc hnamv taux gorngv, O, yie cuotv seix yiem haaix daaih? Aeqv, zuov taux yie nzuonx seix, aeqv, yie mingh haaix? Mv hnamv naaic. Guaih ziangh naaiv seix zaangc, ziangh wuov hnoi funx wuov hnoi, nyanc wuov donx hnaangx funx wuov donx hnangv. Hnangv nor mbuo maiv mengh baeqc haaix nyungc, aeqv, la'guaih yiem, aeqv, la'guaih zoux hnangv. Aeqv, mv baac mbuo Yesu mienh, aeqv, mbuo zuqc duqv daaih longx-longx nyei hnangv. Mbuo cuotv seix, Tin-Hungh bun daaih. Aeqv, mbuo nzuonx sienx jienv Tin-Hungh, aeqv, mbuo nzuonx seix, aeqv, mbuo nzuonx aengx mingh lorz Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh dongh mbuo nyei ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo. Aeqv, mbuo hiuv gorn oix zuqc hiuv dueiv. Meih mv daaih kungx hiuv dueiv liuz ziangx mv zeiz. Hnangv nor mbuo buatc maaih mienh camv nyei mv hiuv taux mv deix, mv hnamv taux mv deix jauv yiem taux ninh mbuo maengc. Ninh gorngv taux Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc haaix camv liuz nor mbuo mangc buatc. Hnangv nor ninh gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh, ninh gorngv weic mbuo duqv buatc Ziouv Yesu nyei fuqv. Mbuo buatc jienv nyei bun taux mbuo haaix zanc nor mbuo mangc da'nyeic Ko^lin^to Sou mangc gaax. Mbuo buatc da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang, da'juov zaang mbuo buatc yiem naaiv 15 yiemc mangc gaax, yiemc Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux bun mbuo. Yiem naaiv 15 yiemc ninh gorngv taux dongh deix ninh gorngv, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh ganh bun dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic oc. Tin-Hungh bun nyei jauv naaic mbuo baamh mienh maiv maaih waac gorngv duqv taux ndongc naaiv hlo nyei zingh nyeic. Hnangv jang gorngv taux mbuo baamh mienh, Maaih deix mbuo bun zinh bun nyaanh mienh yaac maaih deix mbuo haih bun nyei, bun cin baav, 2000, buo 4000 ni, mbuo yaac haih zuqc bun nyei. Jiex taux mbuo naaic, maaih deix mbuo nyei muoz-doic ni, gorngv mv maaih fu'jueiv, mbuo bun da'baav fu'jueiv yaac se bun douc baav yaac haih bun nyei. Mv baac Ziouv Yesu Tin-Hungh bun mbuo nyei maiv zeiz fu'jueiv, maiv zeiz haaix nyungc zinh nyaanh, bun mbuo nyei ziangh maengc oc, mienh muoz-doic. Mbuo baamh mienh mv maaih haaix dauh hnamv duqv taux mv deix, mv maaih haaix dauh maaih baac zeiz bun taux mbuo duqv ziangh maengc, mv maaih. Naaiv jienv yaac hnangv nor, taux Ziouv Yesu Giduc daaih se weic bun mbuo duqv ziangh maengc oc. Naaiv jaaix nyei, longx nyei bun taux mbuo. Ninh gorngv da'yietv, mbuo duqv longx nyei jauv se yiem Ziouv Yesu daaih. Mbuo ndorm dieh nziouv hmuangx, hnangv nor hmuangx, yie gorngv bun mienh muoz-doic mbuo, yie dingc yie ganh nyei maengc, tov zuiz, tov mbuo guangc. Yie dingc nyei maengc naaiv ba'hnyangx yie daic mi'aqv. Yie gorngv daaih bun ninh nyei waac bun mbuo muangx, weic zuqc yie ba'hnyangx nziang hnyangx yie hnamv hnangv naaic, mv baac yie mv gorngv mbuox nyei sieqv doic. Yie dingc yie ganh nyei maengc nor, yie gorngv ba'hnyangx taux yie daic nyei ziangh hoc nor. Mv baac se laengz zingh Tin-Hungh, kouv jienv dien nyei, mv baac se maiv daic, se jiex daaih duqv yiem naaiv taux jienv mbuo jiu-baang doic, yiem naaiv benx doic oc. Yiem naaiv nyei longx nyei, mv baac yie ganh nor, yie hnamv ba'hnyangx benx nyei nzuonx seix nyei hnoi mi'aqv. Se hnangv haaix baac naaiv weic Ziouv Yesu nyei maengc bun mbuo cingx daaih haih biux duqv ndutv kang jauv, haih jiex duqv daaih naaiv. Yie mv zeiz gorngv ba'hnyangx buangh cingx daaih hnamv, yie hnamv zinh ndaangc yietc hnyangx ndaangc wuov nyungc. Hnangv nor se daaih gorngv taux bun mbuo muangx. Mbuo nyei maengc naaiv, mbuo nyei maengc haih duqv Tin-Hungh, Ziouv Yesu nyei fuqv daaih yungz mbuo, se weic zuqc Ziouv Yesu ganh nyei maengc liouc daaih bun mbuo cingx maaih ziangh jienv hnoi jiex hnoi. Hnangv nor ninh gorngv, mbuo baamh mienh hnamv nyei jauv, mbuo baamh mienh hnamv nyei jauv, mbuo duqv longx se mbuo nyei maengc longx hnangv oc. Ninh gorngv taux mbuo baamh mienh hnamv nyei waac se hnangv nor. Se gorngv mbuo duqv longx nor, mbuo gorngv, o, nyei maengc longx, nyei maengc longx, yie cingx daaih duqv longx. Se gorngv nyei maengc mv benx nor, mbuo haaix nyungc aqv maiv haih duqv longx aqv. Daaih mv benx nzengc. Hnangv nor mbuo baamh mienh hnamv, mv baac mv gunv mbuo baamh mienh hnamv gorngv nyei maengc mv daaih mv longx. Maaih deix maengc mv longx, mbuo dorng jaa yaac mv maaih longx nyei jauv oc. Mbuo nyei fu'jueiv yaac mv maaih longx nyei sic bun domh mienh. Maaih deix laangz zong mienh fai haaix nor yaac haiz mv maaih longx nyei maengc bun mbuo, gorngv waac nyei jauv mv maaih longx nyei sic bun mbuo. Mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc mv maaih nyungc longx. Mbuo baamh mienh mbuo kungx hnamv deix jauv hnangv, mv baac Ziouv Yesu ninh gorngv, mv gunv meih hnamv deix jauv yaac meih ganh hnamv, mv baac Tin-Hungh se bun meih nyungc-nyungc dongh wuov longx nyei jauv bun mbuo duqv zipv hnangv nor. Mbuo buatc jienv nyei. Se gorngv mbuo mv deix Tin-Hungh bun, mv deix mbuo ei mbuo baamh mienh hnamv nyei jauv nor, hnangv Baulo gorngv, daic baac se daic duqv nyei nyungc, a'hneiv nyei daic nyungc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic weic Ziouv Yesu, weic Ziouv Yesu, mv gunv baamh mienh hnamv mbuo ganh duqv ndongc haaix waaic, mv baac Ziouv Yesu bun nyei benx longx nyungc bun mbuo. Haaix nyungc dongh wuov longx jiex nyungc, Tin-Hungh Ziouv Yesu bun mbuo ndaangc yaac hnangv nor ziangh mbuo haih maaih maengc ziangh jienv hnoi jiex hnoi. Ninh gorngv mbuo duqv yietc hnyangx ziangh jienv taux ih hnoi. Hnangv nor mbuo baamh mienh maaih deix ziangh hoc mbuo hnamv taux, o, yie maengc longx, yie ziangh jienv taux ih hnoi, weic zuqc yie maengc ndaauv nyei mienh, yie cingx duqv ziangh taux ih hnoi. Mv baac mbuo jangx taux gorngv Tin-Hungh bun mbuo ziangh taux ih hnoi, mbuo mv jangx taux hnangv naaic. Mv baac mbuo laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh, ninh gorngv, laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo hnangv nor haih ziangh jienv taux ih zanc. Liuz mbuo mangc yiemc oc, mienh muoz-doic, mbuo mangc yiemc Lomaa Sou. Mbuo buatc Lomaa Sou hnangv nor Baulo fiev fienx bun taux Lomaa nyei jiu-baang. Mbuox taux Lomaa nyei jiu-baang hnangv haaix nor yiem, hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo mangc yiem da'betv wuov zaang oc, yiem 31 wuov yiemc, gorngv taux mbuo ziangh nyei jauv oc. Ninh gorngv Tin-Hungh tengx mbuo duqv ziangh maengc oc. Ninh gorngv taux yiem naaiv Tin-Hungh tengx mbuo cingx daaih duqv ziangh maengc. Ziangh maengc se benx buonv-sin nyei ziangh maengc se zeiz nyei oc, mienh muoz-doic. Mbuo lingh Tin-Hungh naaiv maiv zeiz daaih daan njoux lingh wuonh, mv baac liemh mbuo nyei buonv-sin nyei maengc yaac njoux nyei, mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo mangc yiem 31 wuov yiemc taux 32 da'betv zaang ninh hnangv nor gorngv taux bun mbuo. Liuz nor mbuo buatc ninh gorngv nyei eix leiz bun mbuo longx nyei oc, bun mbuo maaih eix leiz bun mbuo corngh. Ninh gorngv taux bun mbuo corngh taux dongh wuov mbuo duqv ziangh jiex daaih nyei ziangh hoc naaic, hnangv haaix nor maaih haaix nyungc eix leiz. Liuz nor mbuo mangc 31 wuov yiemc mangc gaax hnangv haaix nor gorngv taux ndie naaiv oc. Ninh gorngv 31 wuov yiemc mangc gaax yiem naaiv nyei ninh gorngv, hnangv naaic, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Oc, ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh tengx mbuo, haaix dauh haih caux mbuo dorh dengx oc? Mbuo hiuv duqv nyei, daaih mbuo doqc taux naaiv yiemc yiemc baac Saadaan caux baamh gen nyei orqv sic. Yiem naaiv seix zaangc mbuo maaih camv nyungc jauv. Da'yietv nyungc, Saadaan nyei gong. Da'nyeic nyungc, baamh gen nyei orqv sic. Da'feix nyungc, seix zaangc nyei sic. Seix zaangc nyei sic se mbuo accident ni, buangh zuqc ndorpc mun ni, buangh zuqc ziex nyungc nyei jauv. Naaiv seix zaangc nyei sic benx zuqc mouz dauh mienh haih buangh nyei. Saadaan nyei gong ninh haih zoux bun meih butv baengc, zoux bun meih kouv, zoux bun meih nzauh, hnamv tong nyei jauv. Naaiv benx Saadaan nyei gong. Seix zaangc nyei sic, seix zaangc nyei sic hnangv jangx mbuo gorngv taux, maaih deix mbuo ganh zoux bun mbuo ganh, maaih deix mbuo ganh hnamv tong nyei jauv. Mv deix jauv yietc zungv benx seix zaangc. Seix zaangc mienh haih buangh nyei, maaih ziangh hoc mbuo Yesu mienh haih buangh. Hnangv nor mbuo zuqc daaih hnamv taux ninh gorngv. Liuz nor mbuo doqc ninh gorngv taux, jangx mbuo doqc yiem mv deix Ging-Sou ninh gorngv taux Tin-Hungh tengx mbuo maaih haaix dauh caux mbuo dorh dengx duqv? Tin-Hungh se maanc hungh, hungh maanc ziouv nyei Ziouv naaic. Tin-Hungh tengx mbuo maaih haaix nyungc seix zaangc nyei sic fai? Mbuo buangh zuqc haaix nyungc la'nyauv nyei sic fai? Buangh zuqc Saadaan nyei jauv fai? Tin-Hungh tengx mbuo maiv maaih haaix dauh caux mbuo dorh dengx duqv. Hnangv nor, mbuo buatc gorngv taux hnangv maaih deix mbuo zoux missionary mingh taux dieh norm deic-bung. Hnangv maaih dauh janx, ninh mingh Africa deic-bung zoux zunh doz. Haaix dauh yaac kuinx ninh mbuox ninh mv duqv mingh aqv. Meih mingh mv duqv weic zuqc Africa naaic maaih ziex nyungc zoux hoic meih, haih zorqv meih maengc ni, zorqv meih nyaanh ni, maaih ziex nyungc zeiz zorqv meih nyaanh. Se gorngv ninh mbuo hiuv duqv meih nyei mbuox naaic, ninh gorngv, yie mv deix dorh mv nyei maengc mingh bun ninh mbuo, mv baac yie dorh Tin-Hungh nyei waac mingh bun ninh mbuo. Yie mv zeiz dorh nyaanh mingh bun ninh mbuo, mv baac yie dorh Yesu nyei Ging-Sou mingh taan bun ninh mbuo. Yie mv gamh nziex, ninh gorngv. Yie mv gamh nziex, yie hnamv daaih yie maaih Tin-Hungh yiem yie nyei maengc, yie mv zuqc gamh nziex. Ninh mingh taux yiem biaa juqv hnyangx ninh nzuonx daaih. Ninh se gorngv taux mv deix jauv bun lungh ndiev mienh haih duqv haiz taux gorngv ninh mingh gamh nziex nyei deic-bung. Mv baac mingh taux wuov buatc jiu-baang doic, sienx Yesu nyei mienh yietc zungv hnamv gau ninh, ninh nzuonx nyei ziangh hoc, wuov deix fungx jienv ninh taux cingx daaih ciangv daaih ndongc wuov a'hneiv ninh, ninh nzuonx daaih ninh haiz jorm hnyouv yiem taux ninh nyei maengc hnangv. Mbuo mienh muoz-doic, maaih deix ziangh hoc mbuo kungx hnamv taux negative nyei jauv, hnamv taux waaic nyei sic yiem mbuo. Mv baac mbuo hnamv taux positive nyei jauv yiem mbuo nyei maengc dongh longx wuov nyungc. Hnangv nor mbuo nyei maengc naaiv dongh wuov longx wuov nyungc se mv zeiz gorngv mbuo ganh cunx, mv zeiz gorngv mbuo ganh duqv, mv baac mbuo buatc Ziouv Yesu Tin-Hungh bun mbuo hnangv naaiv, yiem maanc sic maaih haaix dauh dorh dengx duqv mbuo. Se gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc nyungc, ninh gorngv yiem naaiv ninh gorngv 32 ninh gorngv, Tin-Hungh liemh maiv nzaeng ninh ganh nyei Dorn, zungv bun ninh weic mbuo, ninh gorngv weic mbuo zuangx mienh, ninh gorngv siev maengc, ninh gorngv Tin-Hungh, ninh gorngv hnangv naaic, meih hnangv naaic ninh zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo, ninh maiv zeiz oix zorqv maanc muotc baeqc baeqc ceix bun meih mbuo fai? O, Ziouv Yesu Tin-Hungh ninh bun ninh nyei Dorn, ninh mv zeiz zorqv maanc muotc bun mbuo weic dongh tengx mbuo wuov deix tengx bun mbuo fai? Ninh nyei Dorn ndongc wuov nyei oc, ninh nyei Dorn ninh zungv bun mbuo naaic dongh tengx mbuo nyei wuov deix naaic deix baav nyei jauv naaic, Tin-Hungh baeqc baeqc zorqv deix tengx mbuo nyei jauv bun mbuo, caux Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo naaiv oc, caux Tin-Hungh nyei ziangh maengc bun mbuo naaiv jaaix nyei bun mbuo mienh muoz-doic naaiv jienv nyei dongh deix Ging-Sou bun mbuo nduov bieqc hnyouv taux gorngv hnangv nor cingx daaih Baulo ninh gorngv mbuo Yesu mienh daux gaux maanc sic laengz zingh Tin-Hungh, yaac zanc-zanc daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic maaih deix ziangh hoc mbuo tov nyei oc, tov camv nyei, mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei jauv zoqc nyei hnangv nor. Mv baac mbuo Tin-Hungh oix mbuo maaih en-zingh. Mbuo baamh mienh laanh taux laanh mbuo zuqc maaih en-zingh haiv taux Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo nyei ziangh maengc naaiv jaaix nyei wuov nyungc benx hungh nyei ziangh maengc mbuo ziangh, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh zanc-zanc. Maiv gunv meih buangh zuqc waaic nyei deix baav ni, kouv nyei deix baav ni, mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, mbuo maaih buo joux nzutv norm waac bun mbuo baamz doic. Da'yietv joux ninh gorngv, Maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo buatc Haa^mbaa^kukc, mbuo mienh muoz-doic mbuo fiev, mbuo se gorngv mbuo oix mangc, mbuo jangx jienv Haa^mbaa^kukc. Mv baac yie mv doqc Haa^mbaa^kukc Sou yiem da'3 zaang 17 mingh taux 18. Haa^mbaa^kukc hnangv nor gorngv yiem Loz-Ginc Sou ninh gorngv, Yie nyei ba'gi yungh laanh maaih dauh yungh. Yie nyei liangx-ndeic zuangx a'ngunc biouv maiv maaih yietc zungh a'ngunc biouv cuotv. Yie nyei zuangx nyei nyungc-nyungc yiem yie zuangx nyei ndeic maiv maaih yietc nyungc cuotv daaih tengx duqv yie. Mv gunv deix ga'naaiv yietc zungv waaic nzengc, mv baac yie nyei maengc naaiv, yie zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh nyei. Ninh gorngv taux, o, mbuo mienh muoz-doic, mbuo zuqc maaih Haa^mbaa^kukc nyei hnyouv. Gunv maaih deix ziangh hoc mbuo duqv longx deix, maaih ziangh hoc mbuo duqv waaic deix, maaih ziangh hoc mbuo duqv buangh zuqc nzauh deix nyei, maaih ziangh hoc mbuo buangh yaac njien-youh nyei oc. Liuz mv gunv meih mbuo buangh hnangv haaix, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei, weic zuqc Tin-Hungh nyei maengc bun mbuo lingh wuonh nyei ziangh maengc. Mbuo mv zeiz zanc-zanc gorngv, o, mbuo duqv longx laengz zingh Tin-Hungh, mv baac maaih deix mbuo nzauh deix nyei, mv baac mbuo zuqc daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo gapv hnyouv daux gaux deix oc. O yie mbuo cien oc, lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh meih Ziouv Yesu Giduc, bun yie mbuo duqv meih Ziouv nyei hungh maengc ziangh yiem yie mbuo nyei maengc. Naaiv gengh longx haic. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang doic maaih nyungc hnyouv, maaih nyungc sienx fim yiem meih Ziouv Yesu nza'hmien. Ziouv Yesu aac, tov meih Ziouv tengx yie mbuo nqaeqv ndutv nyei waaic nyei sic. Mv baac tov meih Ziouv mv duqv dorh yie mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mv baac ziqc goux yie mbuo maengc hnoi-hnoi duqv longx, dongh meih deix Ging-Sou nyei waac, meih Ziouv Yesu nyei waac nangh nyei yungz jienv yie mbuo lingh wuonh, bun yie mbuo hnoi jiex hnoi meih Ziouv Yesu caux yie mbuo dongh yiem, maiv haaix nyungc daaih doix-dekc duqv yie mbuo. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dongh maaih naanc zingh wuov deix meih Ziouv ziqc goux ninh mbuo, butv baengc wuov deix meih ganh tengx ninh mbuo zoux ndie-sai yaac deix lingh daan ndie zorc ninh mbuo nyei baengc. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh dongh deix Ging-Sou nyei waac fungx an jienv jiu-baang doic nyei hnyouv, yaac laengz zingh meih Ziouv Yesu dorh Diex Deic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Ih hnoi hitv mbuo zoux buangh jiex.